Danki pa ta ku nos den bo programa Al Caso. Mi ta extende e siguiente ora di programa unda ku nos ta bai trata un tema sigur interesante. Sin embargo e tema aki ku nos ta trata nos sa ku resientemente tabata den notisianan negativo. I ma sin embargo e propósito pa trese e programa aki ta pa por resaltá e importansia ku e práktika aki ta sigui tin pa hende, pa komunidat, pa esnan ku tin mester. Ta inkreibel kon bo por haña solushon pa problemanan ku bo ta padesé simplemente dor di bai tuma un bon masashi. I ku e tema aki den mente, en bèrdat nos a invitá señor Jimmy Tromp, konosido beisbolista di mundu di baile, tambe masahista, i sigur a desaroyá su bida largu den e práktika importante i benefisioso pa hopi di esnan ku a akudí serka Jemy. I ta p'esei nos tene awor i nos ta puntra Jemy, bèrdat, promé lugá danki pa aseptá e invitashon i mi kier pa bo papia un tiki di bo mes. Mi sa bo ta un persona realmente humilde, no ta no ta kai den bo forma di ta, pero pa esnan ku no konosé bo por sa ken ta Jimmy Trump. Bueno Rafael, di parti di mi famia i nos tur akinan nos kier a gradisí bo pa e oportunidat. Ta un plaser di tin bo akinan. En bèrdat Rafael, mi a kuminsá den deporte ku hopi na edat hopi yòn i asina mi a desaroyá pa mi ta kere pa un dies diesun aña nei den un ekipo di beisbòl na unda ku mi a sa di duna di mi parti pa ku e deporte di beisbòl. Mi tabatin e oportunidat di oro ku mi mester a firma, akinan mi ta referí na señor Chuhela B. Kende tabata esun ku kier a firma mi i pa motibunan familiar mi a disidí di no firma na edat basta yòn. En todo kaso mi a sigui si ku e bida di beisbòl te ku 2022 ainda mi tabata aktivo den e parti veterano i parti di bisa di e bida tambe kuma tabata bailadó. Mi a hasi esaki pa mas di dies aña i ultimo diesun añanan mi a disidí di sigui kurso aki na Aruba mes i un di e hendenan ku a inspirá mi i ku a pusha mi pa mi bai na e ramo aki ta señor Candito Tromp kende ku ta pa mi un di e masahistanan mas rekonosí na Aruba. I ku ku esaki a yuda mi te na unda ku mi ta awe. Logikamente Rafael na kuminsamentu e tabata un tiki difisil, pero mi a ripará ku mi tin e don pa ku e e massage, dus pa duna massage y fuera di esey pa yuda hendenan cu tin necesidad. Mi ta kere hopi biaha ora ora bo haya un dolo, anto bo ta bay bisa wel mi ta dal un pildo of mi ta warda ora cu e dolo kita of mi ta bay wak ki otro solucion por tin pa cu dolo. Hopi interesante Jamie loke bo ta expone. I mi ta sigur ora bo a kuminsá drenta den e mundu di di e práktika aki ku bo ta hasi i awor riba menshoná algu hopi importante i nos ta bai bin bèk riba dje ku bo a bisa mi tin e don. Dus e no ta un práktika per se. Korekto. E tin un konekshon, otro konekshon ku bo ta agregá na dje. Korekto. Ku ta traha riba e área spiritual, ku ta traha riba e área di di trankilidat, di pas. Pero pasa nos tòg ariba e orígen di masashi. Kon kon mundu a bin drenta den esaki? Bon, massage ta existi for di mas di 5000 aña atras. Ta di algun revista of algun informacion cu tin ora bo ta busca, bo ta wak cu mas di 5000 aña pasa massage probablemente lo cuminsa na India y nan ta bisa probablemente pasobra nan no ta dje sigur ey, pero e ta origen di India y djeinan el a pasa bay pa China, di China el a pasa bay pa Japon, Grecia, e Romanonan, Egipcionan y cada biaha cu esaki a wordo pasa pa cada, laga nos bisa, pais of e continente, ya el a haya un otro manera cada biaha bisa, wel, awendia bo ta scucha cu, wel, tin reflexology, bo tin shiatsu, bo tin Swedish, bo tin deep tissue, bo tin massage. Cada un ciencia riba su mes, no? Correcto, correcto, si. Y pero cada un a develop nan mes un tecnica, laga nos bisa asina, y awendia cu tin masha hopi tipo di massage. Cada un cu ta pa cada persona su beneficio. Es decir, si abo mester di un massage pa circulacion, bo por haya un tipo di massage asina y den mi caso mi ta enfoca ariba locual cu ta e persona cu ta bin pa tuma massage, semper cu el a bin, el a bin pasobra e tin un problema lumbar, un problema kisas di su carpal, di su rudia, e ta haci cu mi por duna e tipo di massage ey pa alivie mas cu ta posibel. Logicamente Rafael tin un parti na unda cu mi ta bisa e personanan semper cu ta binse cu mi cu ami ta haci mi parti y abo ta haci bo parti. No? E tin hopi di haber di e cuido, no solamente di e cuido fisico, mental, pero tambe di alimentacion. Esei ta hopi importante pasobra ta locual cu tin nos mayoria cu problema ta e parti di alimentacion. Mi tin, mi ta kere experiencia suficiente pa cu e cuestion aki. Na e momento cu e persona ta bin pa mi masere, persona ta bisa mi e tin tres, cuatro, cinco aña cu problema nan ta cana cune. Mi ta bisa wow, Rafael, bo cana cu un problema tres, cuatro, cinco aña asina akinan. Si mi por a yuda un persona cu un massage cu despues di esey e por sali cu un mente positivo, cu un sentimento kisas di alivio, pa mi ta un satisfaccion enorme. No? Anto di dies hende cu bin akinan, nuebe mei, nuebe mei ta bay cu un satisfaccion. Tremendo. Esei mi ta sigur di esei mi por bis'é ku propio eksperensia tambe. Sí, Rafael tambe tabata su kaminda. Sí, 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 sí. Ku nos por en bèrdat duna testimonio di di esei. Bo sa segun bo ta papia djemi mi ta bo ta hasi mi kòrda e práktika di Ayurveda. En bèrdat bo ta bisa ku e práktika aki a kuminsá na India. Anto bo ta mira ku Ayurveda ta un un konosementu ku no ta keda den e mundu físiko, sino ta ekstendé i ainda bai den área di alma i spiritu di e individuo. I esei a mahaña serka bo tambe, esei ta ta loke ta hasi bo trabou asina speshal, pasobra bo ta planta un simia di speransa, di mehoransa den kada ken. I mi ta kere nos mes ta cura nos mes. Exactamente, correcto. Y abo ta simplemente un conductor den esaki, sin conta di bo experiencia mes. Pero, por ehempel, prome cu bo drenta un massage, bo ta haci algun preparacion, bo tin un ritual, bo tin algo ta haci prome cu bo cuminsa bo dia di trabou? Si, Rafael, semper ora cu mi atende un persona, mi mester ta fisicamente prepara. Dus mi importa por ehempel tu na soño, tu cansa, pasobra e tin di haber hopi cu mi aura. Mi aura mester ta fuerte pa un persona cu na e momento cu ora ke drenta cerca mi cu kisas ku tin un aura batí, un aura swak, ku mi por transmití mi aura pa ku e persona ei. Ku e persona ei na momento ku e ta hayando e masashi e ta bisa mi, pero kiko kiko bo a hasi? Kiko bo a hasi ku mi ta sinti mi mes asina bon? Splika tòg un tiki Jamie di pa esnan ku kisas ta skucha bo usa e palabra aura pero ku no tin un konosementu profundo di dje. Duna nos tòg un for dummies. Bon, Rafael, e mas tantu lokual ku mi kier menta ku e persona aki na momento ku e ku bo wak un persona kaba, por ehèmpel na momento ku Rafael a yega awe serka mi, mi a wak un splendor rònt di Rafael su kurpa. Na unda e ta bisa mi ku Rafael a bin awe i ta kla pa nos hasi programa. I na momento ku un persona ku ta yega ku logikamente ku tin un doló ku ta batí pa tempunan kaba ku di baina por kana e persona aki ta bin kompletamente down i bo ta wak e ta pagá. I na momento ku i mi ta bisa esaki no ta tur hende por wak esei no ta tur hende por wak esei pero Manera mi a bisa, mi ta kere mi tin e don pa wak esei. I na momento ku e persona ta sali for di e portanan di e lugá di massage, bo ta wak un diferensia enorme den lokual ku ta su houding, su alegria, kon e ta e ta e ta bria. Na e momento ei e ta bria. Anto e persona ei na momento mi ta kana mi ta kompañ'é bai pafó, e ta bisa mi, ey mi ta sinti mi ta bula. Sí, en berdad, en berdad, ta asina, Jamie. Pero, esei ta hiba mi na e siguiente pregunta, por ehempel, por ta tin un mayor ku tin un yu pasando den un situashon, anto e lo ta puntra su mes, bon, mas e kos, e eksperensia aki ta pa mucha tambe, ta pa adulto òf kisas un hende ku ta muchu grandi, ochenta, ochenta i piko aña, no, ya ta, mi no por trese mas. Kon kon esei ta hinká den otro dje? Rafael, mi tin ku hari pasobra e mundo di masashi aki ta asina espektakular. Mi ta gusta e lokual mi ta hasi i p'esei semper mi a purba di eduká mi mes mas ku ta posibel pa mi por sa lokual ku mi ta hasiendo ta korekto. Rafael, Promé ku un mucha nase, ya e por haña un masashi kaba. Korekto. Na momento ku e ta den e bariga di e mama, ya e por haña un masashi kaba. E, lógikamente bo ta masashi na e bariga di e mama, na unda ku bo ta, e mucha ta bira mas trankil. Mamanan tin ora ku ta bin serka mi ku ta sufri di kisas. Ansiedat. Si, ansiedat, ku tin doló di lomba, pasobra esei ta mas tantu lokual ku e mamanan ta sinti, un dolor di lomba ku no por soport'é. Korekto. Pero tambe ku e mucha ta intrankil. Na e momento ku e mucha ta haya un masashi i. Bon, e ta intrankil pa e mesun kondishon di e mama tambe, no? Korekto, si, pasobra e mama tambe. Ta konektá. Korekto. E mama ku no por ta trankil pa via di e doló, e mucha tambe ta. Intrankil. Ta intrankil. I kiko ami ta mi ta konsehá e mamanan, por ehèmpel, ku ami ta duna e mucha masashi, pero e ora bo bai kas e siguiente dia atrobe bo por yuda e mucha i yuda bo mes. Korekto. Ya, des e di ora ku el ta den bariga kaba por mucha ku a bin varios muchas a kami akinan, muchanan ku nos ta yama nan baldadi, ku dal abou, ta sinti algun dolor, esei por muchanan ku ta bai skol, ku ta studiando kisas ta sinta hopi, ta hopi den e buki, ta den un posishon inkorekto, ku mester di un un masashi pa yuda kisas pa un sirkulashon. E sirkulashon di sanger ta hopi importante, pakiko? Pasobra einan bo ta haya e zuurstof ku ta bai pa bo serebro i si bo no tin sufisiente zuurstof ta kon bo por studia. Korekto. Anto e djeinan nos por bisa di e edatnan bai ariba mi a haya personanan di ariba ochenta aña. Mi no ta kere ku tin un edat eigenlijk pa pa massage. Logicamente kada persona ta diferente si. Ke men na momento ku bo ta masashi un mucha òf un hende di edat grandi, lógikamente bo tin ku bai un tiki mas suave kuné. Claro. Bo ta usa un otro téknika, laga nos bisa asina. Sí, esei ta hiba mi na e siguiente pregunta pasobra bo ta bisando mi ku masashi por kumsa asta den barika di e mama. Korekto. Mi ta suponé ku e téknika ta kambia segun e situashon, e kondishon di e persona. Korekto. Bo ta mira esei tambe meskos ku bo ta interpretá e aura di e persona, esei tambe ta hiba bo na na disidí kiko bo ta bai apliká komo masashi òf ya kaba e ta un práktika repetitivo ku bo sa tal masashi mester bai pa tal kos. Korekto. Bo sa Rafael e ta hopi biaha ku e persona ta bin e tin un problema. Dus e no ta manera ora bo ta bai un spa anto bo ta bai bo ta bai tuma e masashi ku ya ta un manera di duna e masashi tin. Esaki ta pa relaxing, esaki ta pa kiko, esaki ta pa. Den mi kaso mi ta duna e masashi a base di lokual bo nesesidat ta. Ke men si por ehèmpel tin un hende di edat ku manera bo sa ku no ta move muchu mas, muy probablemente e no tin un bon sirkulashon di pia i einan ta na unda ku mayoria di e hende grandinan ta tin defisiensia di dje, dus e sirkulashon na pia. Anto e ora nos ta hasi e tipo di masashi ei p'e pa e por haya un mihó sirkulashon. Korekto. Si. Si por ehèmpel si ta un persona ku ta yega ku tin sierto dolornan, ya mi tin mi tin un gevoel na e momento ku mi ta puntr'ele na unda bo tin e doló i kon e doló ta manifestá. Ta hopi importante pa mi sa esei, pakiko? Pasobra na e momento ku e bisa mi, mi ta duna un voorbeeld, ku na e momento ku mi lanta mainta mi por lanta fi kama. Bisa ok, i na momento ku bo lanta fi kama, ku bo a logra lanta fi kama, kiko ta e síntomanan? Kon, kon i na unda e problema ta? I esei ta hiba mi na pensa kiko ta bo problema i kon mi por solushoné. Korekto. Esei ta e e e manera ku mi ta traha, ke men bo no ta yega kai drumi riba e kama i masashi, mi masashi bo bai. Pero mi ta kere ku esei ta un dolensia hopi komun, no? Pasobra mi mes ta identifiká ku esei. Televidentes, bo ta mirando bo programa Al Caso i ariba un tema asina interesante i mi tin ku agregá profundo ariba e tema di masash i su efektividat i su intensidat te unda e ta yega. No bai leu. Duna bo kas e sentido di freskura ku solamente yerba artifisial di JR Auto Center. Nos supplier responsabel di a instalá tur e stadionnan olímpiko na Beijing. E kalidat aki ta optenibel aki na Aruba, ofresí pa bo dor di JR Auto Center, for di diferente tipo di yerba segun e nesesidat ku bo tin. Duna bo kas e sentido di freskura Ku solamente yèrbe por duna bo instalá korektamente lo duna bo añas di bon servisio. Nos tin instalashonnan doméstiko komo tambe instalashonnan komersial manera esun den bo pantaya. Bo yèrbe artifisial ta na JR Auto Center. Mi por haya un alternator. The best parts no matter what at JR Auto Center. E kalidat di un tire ta dependé hopi na kon e stòk ta wòrdu wardá. Akinan na JR Auto Center nos ta warda nos tiresnan den un depósito skur unda e solo no ta drenta, pasobra e rayonan ultravioleta ta afektá e komposishon di rubber di e tire. Di e manera aki nos ta segurá kliente ku ora e kumpra su tire serka nos, e tire lo dur'é hopi mas largo. Swanson ta e importador mas grandi di produktonan natural na Merka. E ta importá pa 90% pa tur e markanan ku bo ta haña na Merka. Awe nos tin nos mesun marka Swanson na Aruba. Swanson ta garantisá bo e produktonan di kalidat kaminda mi por bisa bo una bes bo prob'el bo ta ripará e diferensia ku otro markanan. Nos ta ofresé bo den Swanson e coconut oil ku ta spesialmente pa hende ku ta lubidá hopi. Tambe pa e hendenan mas di edat 60 bai ariba nos tin nan e PQQ i Ubiquinol ku ta un produkto ku mi ta garantisá bo ku bo ta bin bèk manera ku bo tabata un par di aña pasá. Akinan mi tin tres produkto di Swanson kaminda ku hendenan ku tin bida drùk, bo tin hopi tenshon, hopi strès, mi ta ofresé bo tres produktonan aki te Ashawanda, B-Complex i Saint John Church. Usa Swanson i lo bo ripará e diferensia ku otronan. Awendia nos tur ta buska manera di baha gastu mas tantu ku ta posibel. Pero, seguridat di bo famia no tin preis. Awor nos wak si berdaderamente ta bale la pena kumpra un taira nobo o un taira second hand. Nos ta bai kuminsá demostrá un taira nobo, koriendo ku un velosidat di 80 kilometer pa ora. I esaki ta e resultado. Nos ta pone un opstákulo kaminda e outo a brek i nos ta ripití e prueba ku un taira second hand. No laga seguridat di bo i bo famia un banda. Invertí den taira nobo. Nos ta sigui pues ku e tema interesante ku nos ta entrevistando e masahista Jimmy Tromp. I nos ta mira i boso mes por mira ku e entrevista ta ekstendé praktikamente e parti físiko i nos ta bai hasta den loke ta e mundu di spiritual, kual kada un di nos tin un parti importante, nos esensia ariba su mes ta spiritual. I hopi di nos tin biaha ta kana ku un spiritu malo, no malo den e sentido, un spiritu enfermo. I masashi ta un manera ku Jimmy ta usa pa yega na dje tambe. I nos ta puntra Jimmy, nos ta wak varios instrumento ku e tin den su area di masashi akinan. I nos ta pidi Jimmy pasa nos riba nan, Jimmy. Riba tur e ekiponan ku mas sinta puntra bo kiko nan ta, pero no por splika nos. Praktikamente mi ta usando algun aparato. Mi ta usa un gun, un fascia gun mi ta usa. Esaki ta wòrdu usá tambe serka e chiropractor òf e fysioterapeutnan. Sí. Pero e aparato ku mas ami ta usa yama cupping. Esei ta, cupping ta eksistí di mas di 1500 aña atras. Sí. I pero e tempu ayá nan tabata usa e cupping di bambú. I òf di glas. Ku un tiki kandela i bo ta pone e ta hasi sukshon i e tabata i e ta ainda pa e ta mas medisinal ku e ta mas pa yuda bo laga nos bisa bijvoorbeeld e tempu ei tabata tin ku ora bo tin slijm na pecho nan tabata kup bo pa saka e slijm. Awendia esei bo no ta tende di dje praktikamente mes mas, pero si bo ta tende ku e cupping ku ta wòrdu usá pa atletanan, ta wòrdu usá pa sierto áreanan ku bo tin problema kuné i mi a kuminsá ku e cupping aki un par di aña atras I na e momento ku mi a kuminsá kuné Rafael. Bo a nota un kambio grandi. E persona na e momento ku el a yega ta bisa mi, Kòrda usa e kup. Sí, sí. Mi bisa, pero dikon? Kiko ta e? Pasobra semper mi ta gusta di sa e dia siguiente. Klaro. Òf e biaha siguiente ku e persona bin pasobra. Rafael, mi ta gusta yama e cliente e siguiente dia bis'é, Ey, bon dia, con bo lanta? Con ta cu e curpa? Ki bo ta sinti? Correcto. Bo, bo wak un mehoransa? Ah, no, bo a bira pió. Ah, no, wak un tiki mas, e curpa ta bay set up. Anto, e, e cupping a, a yuda y of ta yuda pa cierto areanan di bo curpa wordo, wordo yuda. Mi ta corda Olimpiadas, Michael Phelps cu a gana mi sa cuanto medaya di oro, den un di e biahanan cu el a aparece el a yega cu monton di ronchi biña na su curpa, tur hende cuminsa puntra ki malesa e tin. A resulta cu esaki tabata pa e los e nudonan na unda cu ta strob'é òf stroba su múskulo di funshoná na 100%. I esei práktikamente mi ta hasi ku e kliente i mi ta usa e cup ei tambe pa saka lokual ku nos ta yama e ásido láktiko. Esei ta un tema, Rafael, ku mi ta tòchi sigur na momento ku mi identifiká e persona ora ta seka mi. Ku mi a kuminsá masahe, pasobra mi masahe ta dip, p'esei ta deep tissue, i na momento ku mi ta hasi e masahe, mi pregunta sigur ta na bo, bo ta sinti un kimamentu? Si e persona ei bisa mi ku si, anto ya ora e tema ta kambia atrobe di alimentashon. Alimentashon, sufisiente awa, sufisiente moveshon, ku Entre ami ku e persona mester yega na un akuerdo pa su salud mehorá. Korekto. No? Entonces ku ku na e momento ku mama ser e por ta e promé biaha, e por ta mas biaha ku ku mi ta trat'ele, pero segun mi ta trat'ele e ta bai bisa mi, hey, e mi kurpa no ta kima hopi mas. Korekto. Ah, si, pero bo a tuma bo mineralnan, bo a stòp ku sierto kuminda, bo a kuminsá bebe mas awa. Kosnan asina. I en bèrdat esei ta hiba tòg, mi ta djis interumpí un tiki esaki, pasobra mayoria di e suplementashonnan ku ta ser ofresí ariba merkado internashonal tin di haber ku suplementonan ku ta bai suprimí inflamashon. Ora nos wak por ehèmpel e malesanan por ehèmpel di reuma. I esei ta esun ku mas bo por relashoná na dje, unda bo tin inflamashonnan ku ta produsí kimamentu, ku ta produsí dolor. Pero inflamashon ta realmente den henter bo kurpo. Anto e djenanan mi ke a puntra bo tòg pa bo amplia un tiki riba loke ta e ásido láktiko. Unda bo ta hañ'é, kon bo ta ingerí i kon bo por sali for di dje. Aunke no ta bo área, pero sigur bo a lesa hopi di dje. Claro, si. Manera mi a bisa na kuminsamentu, Rafael, e ta hopi importante pa mi sa kiko mi tin ku hasi pa mi yuda e persona den kada problema ku e presentá kuné. I e por ta un deportista, e por ta un polis, e por ta un hende traha den brandweer, un hende ku ta traha banda di kaminda. Rafael, mi ta hete asta dòkter si kami. Anto mi tin ku bisa ku 99.99 di nos ta kana ku inflamashon. Mi ta bisa nos pasobra esei ta ami tambe. Na e momento ku e persona aki tin e demasiado ácido láctico e tin di haber cu su comemento. E tin di haber cu su bebemento, laga nos bisa asina aki. E mas y mas awendia bo mes por busca e informacion aki of bo ta haya e informacion aki na e momento cu bo ta online. Pasobra e ta asina fuerte cu e dokternan naturista kier pa bo sa Kiko ta bayendo fout ku nos? Kiko ta duna bo ásido láktiko? Ta na e momento ku bo ta ingerí demasiado karbohidrato. Karbohidrato, manera nos sa, ta bin di pan, ta bin di aros. Hariña, suku. Suku, ya. E karbohidrato den den su konsumo abusivo, nos yama asina, por ta bin tambe karbohidrato di refresko, laga nos yam'é. E ora ku bo ta ingerí demasiado e esaki Dus e karbohidrato ta bira suku. Na momento ku e bira suku, si bo insulina mester spike pa baha e suku i bo no tin sufisiente insulina pasobra bo a ingerí demasiado suku, e suku aki ta bai fermentá. Na e momento ku e fermentá e ta bira ásido. E mayoria di e ásido láktiko ta produsí di bo heup bai abou. Pero na e momento ku ami maser bo i mi ta haya, mi ta konstatá ku bo tin ásido láktiko te asta den bo skouder, ya bo sa, ya bo sa ku bo ta hopi leu ku e ásido láktiko. Kiko ta pasa, Rafael? Un momento ku mi ta puntra un persona, pero bo tin problema ku bo rudia tambe? No sigur no, mi tin problema ku ku mi rudia. Kiko ta e problema ku e rudia? Dòkter a bisa mi ku e ta gastá. Pero e persona ei kisas nunka di su bida el a hasi un deporte. Korekto. Pero kon e por ta gastá? Sí, sí. Pakiko? Pasobra e ásido láktiko ta komiendo e kartílagonan. Klaro. Na e momento ku e ta komele, bo por haya artrosis, entre otro, bo por haya artritis. I no solamente e dosnan ei, sino un monton di otro Manifestacionnan, no? Sí, den bo, den bo órganonan. E ta, e ta sali te hasta na bo kuero. E órgano di mas grandi di nos kurpa ta nos kuero. Claro. I e ora ami ta sugerí, semper mi ta sugerí, mi ta puntra e persona, e kiubo fuera ku bo ta bai tuma bo mineralnan, kual ku ta bo magnesio, bo potasio, ya, bo zink, kiubo bo por hasi un detox. Exacto, korekto. E un momento ku bo hasi detox, bo ta saka mayoria di bo zuur. Klaro ku nos no ta saka 100% nunka, pasobra e ta bai keda manifestiá den algun área di bo kurpa. I na e momento ku bo por hasi un detox i saka esaki, bo ta bai nota un diferensia enorme den bo salud. Sigur, sigur. Enorme. I mi ta testigo mi mes di esei, Jimmy, djis pa kompartié den bo programa awor aki, pasobra ta e tema di bo. Mi por konta bo ku mi tabata tin un problema ku Amanda, ma end up ta saka nan, por ta ta un fout. Anto mi tabata tin tres tratamento di antibiotica ta bai y e no tabata cura. Cura. Loke a bin curele tabata un detox, un liver detox. Ja. Na California tin un tienda cu ta yama herbdoc dot com di Doctor Schultz. Y mi a cumpra un tratamento pa un liver detox di cinco dia y no solamente e dolor a bay, e infeccion a bay, sino bo henter bo curpa a cambia. Claro. Bo a duna, bo a duna bo higra un sosiego di un siman pa e mes saca afo tur e productonan cu no ta supos di ta tey. Correcto. Esey ta djis pa reforsa loke bo ta bisando. Y mayoria di e productonan cu no ta supos di tey Sí, ta tóxico. Sí, ta tóxico. Tóxico. Exactamente. Y Rafael, un cos mas cu mi ta recomenda mayoria di mi clientenan of di mi esnan cu ta bin pa mi trata nan, ta pa nan bay lama. Sí. Ta un cos increibel. Sí, Y mi ta corecto. bisa esaki cu ami mes a experienci'e. Ku na momento ku mi tabata tin un blesur pabia ku mi ta hasi deporte, mi tabata tin e blesur i ora ku mi tabata tin dos siman pa mi bai hunga un kampionato na Kòrsou i ami man na kabes ta kon mi ta hasi. Mi no sa si cupping, si ròl, si gòn, si masashi, kiko ta bai yuda mi pero mi tin mester di bai den dos siman. Kiko mi a hasi Rafael? Mi a disidí di bai lamá. M'a bai ku un bòter grandi di awa, m'a bebe mas awa ku mi por, drenta lamá, na e momento ku m'a yega mi kas bèk, m'a bafa e outo, mi a bisa, pero ora m'a subi e outo mi pia no tabata asina aki, el a mehorá. Dis di bai lamá, mi no a hasi niun ritual, nada. Pakiko, Rafael? Pasobra lamá ta detox. E salo ta detox. E ta e ta un kos inkreibel. Hendenan ku ta pia hinchá, hende ku tin edema, ta bai lamá, nan ta baha ful e hinchá den un bishita. Sí, sí, sí. Bo sa, mi tabata lesando un buki ariba kontaminashon energétiko i. Mi por a komprondé, por ehèmpel, un turista ku ta bin kargá di New York, bo tin kontaminashon di zonido, kontaminashon di huma, kontaminashon di strès, kontaminashon di bo trabou fuerte, di bo alimentashon. Anto tur e kos ei ta kolga rònt di bo komo energia. I ora nan yega Aruba, asina ku nan drenta lamá, E ta kita tur e energia ei. E energia negativo ei. E lugar aki ta un paradise. Pero loke ta tuma lugar ta e limpieza ku e lamá ta duna bo. Korektamente. I lastimosamente nos, hopi di nos no ta, no ta praktik'é. Korekto. Esei mi ta bisa hende, pa nan ta bisa mi ku mi no ta gusta lamá. Bo no ta gusta lamá pasobra kisas Mi no sa, bo por tin un motibo of otro. Mil y un, si. Si bo bai lamá, anto bo nota e diferencia, mi ta kere ku pakiko no bai bek? Si. Pakiko no sigui? Pakiko no yuda bo kurpa? Hasta pa hernia di lomba, e hopi chirurg ta manda bo bo bai pa aquaterapia. Korekto. I si bo bai den lamá ta mihó ainda. Korekto. No, tremendo Jimmy. Mi tin di bisa, mi tin ku puntra bo si pa nos keda den e tema di masashi pasobra e tema ta Basta amplio. hopi amplio. Si, si. Dia ku mi a bin masashi serka bo mi ta mira ku no solamente tin masashi pero tin un interlokushon unda ku bo ta eksplorá pa medio di bo ekspreshonnan Pa yega na e área ku bo tin ku atendé. Papia nos un tiki di esei. Rafael, manera ku mi a bisa na kuminsamentu, mi ta kere e ta mas e lokual ku mi gusta, ku ta e trabou di masashi aki, ta e ta inspirá mi praktikamente tur dia. Mi tin diesun aña ta hasié, pero pa mi manera ku mi bai hasié awor aki ta promé biaha ku mi ta bai hasié, e ta inspirá mi masha hopi mes. Mi gusta siña locual cu ta e curpa humano y mi ta kere cu lo bo no por stop di siña nunca di e curpa humano. Y kico ta locual cu ta sosode na e momento cu e persona bin cerca mi, mi kier, por ehempel, mi ta haya un di e conopinan ey mi ta bisa, Jose Kiko, sorry, pero bo ta bay sinti un tiki dolor. Pero e konopi ki mi ke kit'el, pasobra e konopi ki ta lokual ku ta molestiando bo. E konopi ki ta primi riba un nervio, Rafael, ku ta pone kisas bo ta haya doló, bo no ta drumi. E tema ta asina amplio, manera bo ta bisa. Na e momento ku e persona haya un masashi, ku e por bisa mi siguiente dia mi a drumi henter anochi pasobra mi tin dias sin drumi bon. E mi tin mi no por bai traha pasobra mi tin un doló. Ey, mi ta na trabou. Kosnan asina ke men ta inspirá mi masha hopi mes pa mi por yuda un persona. E manera mi kasá ta bisa mi, pero e persona ki ta biniendo na e oranan aki, mi bisa bo sa kiko? M'a bisa e persona bin pasobra mi ta kere ami lo no por drumi pensando ku un hende yama i bisa mi e tin un sierto doló ku e tene un par di dia i ku e no por drumi. Korekto. Ke men ami ta bai drumi pero e persona ku a yama mi pa un ayudo no ta bai drumi. Esei ta mi mi concern no. Mi ta mi ta sinti mi no no leuk no bon pa mi por laga un hende na kaya ban pone asina. Wel Jamie nos ta bai laga e ultimo parti di e programa pa bo demostra cu un practica di massage unda cu bo mes ta bai relata na nos televidentesnan kico ta pasando na e momento ey. Mi kier agradecibo inmensamente Jamie na prome lugar pa bo amistad di cu mi por a conoce bo y pasa den experiencia cerca bo y mi ta desea bo un binti 23 fructifero. i ku lo bo sigui touch bidanan di hende atrabes di bo don ku bo tin. Danki Jimmy. Un placer Rafael. Televidente despues di e forma aki nos por a observa e tarea ku Jimmy ta hasi ku su massage i nos ta spera di bin bek pasobra ku Jimmy ainda e tema ta largo pa sigui kombersa. Danki pa mira i danki pa skucha invitando bo pa otro programa di Alcaso. Den otro oportunidad. Te otro biaha, cu Dios kier. Si bo auto ta fuera di alignment, e por sufriendo di desgastenan innecesario. Bo auto ta trek un banda of otro, esey ke men ke tairan ta gastando desigual y probablemente ta subiendo e consumo di gasolina. Hasiendo servisio di alignment serka nos ta protehá bo tairnan i alabes lo pone bo sinti mas sigur riba kaminda. Un di ekspertonan lo evaluá bo steering i suspension i hasi e ahustenan nesesario pa tresele bèk na su estado original. Alignment tin hopi, pero e profeshonalnan ku mas di 20 aña di eksperensia ta aki na JR Auto Center. Bo auto ta papia ku bo? Realmente no ta e windshield. Permití mi tradusí pa bo. A yega momento pa service bo auto, cambiando azeta y partinan vital manera air filter, fuel filter, oil filter y spark plugs. Haciendo esaki lo duna bo añanan di servicio y ta conserva bo inversion. Haci servicio regularmente. Rápido, fácil y económico. Kada bes mi traha riba un auto, mi ta kòrda riba mi famia i e famia di e kliente. P'esei mi ta hasi mi mayor esfuerso p'e auto keda bon. Desde 1983, JR Auto Center su prioridat ta pa brinda seguridat riba kaminda, ku tairanan internashonalmente sertifiká i na preis pa pueblo. Mi nòmber ta Franklin Romero, mi ta orguyoso di trata bo auto meskos ku ta di mi. Swanson, teniendo Aruba saludabel pa mas cu dies aña cu vitaminanan A te cu zinc. Pa cuido di bo vision, stress, digestion y nos soño. Productonan Swanson, obtenibel na bo boticanan preferi. Ok, awor aki nan nos ta bai hasi un algun téknika, mas o menos lokual ku mi ta hasi den mi práktika. Mi tin Lusana ku ta esun ku ta mi modelo awe. Masha danki Lusana. I nos ta bai hasi algun masashi akinan pa nos televidentesnan por wak mas o menos kon mi ta traha. Mi ta masashi ku azeta di koko i tambe mi ta bai duna un demostrashon chikito asina di kon e cup òf e cupping ta wòrdu usá. E cup ku mi ta usa no ta esun manera antes nan tabata usa ku kandela. Pero si mi ta usa esun ku ta ku ta di pump ya. Esaki ta wòrdu usá di pump pakiko asina kinan mi tin ménos riesgo di kima un negoshi òf ménos riesgo di kima e kliente, no mar op. E riesgonan ta ménos. En todo kaso kinan den e pump aki mi por definí e kuantu pump mi por pone pa. Dependiendo di e problema i na unda e problema ta. Mi ta usa e pump aki tambe, por ehèmpel pa saka lokual ku ta e zür, pa mihó sirkulashon, e balitasnan ku tin pa hasi nan mas moli, ku asina ei e ta keda sin primi na unda e nèrvionan ta. Den algun okashon tambe mi sa us'el pa, por ehèmpel, hendenan ku ta bisa mi ku kier kibra un tiki vèt. Esei tambe mi ta hasi, e ta kore e e e kap, e ta hopi doló, pero nos ta nos ta bai segun e gusto di e kliente. Todo kaso nos ta kuminsá, nos tin ku permiso di Lusana, nos ta bai baha e BH un tiki. Ok, nos por wak. Kinan e nos ta kuminsá ku e azeti koko. Normalmente lo mi. papia ku e kliente i lo mi puntr'el kiko ta su síntomanan, ki parti na unda e ta sinti doló. En todo kaso kinan ya Lusana nos konos'el kaba, nos sa kaba kiko ta su dolónan i nos ta gewoon traha riba su lomba, su nèk. Nos a kuminsá suave, pakiko? Pasobra kinan nos ta warm up e múskulo, hopi importante pa bo warm up. E ta hang af tin ora kuantu stroke bo ta hasi. Importante pa sa kua ta e spiernan ku bo ta bai traha kuné. Claro bo ta warm up tur, pero e ta hopi importante pa bo sa kiko ta e necesidad di e cliente aki. Segun mi Lusana tin dolor tur caminda, no verdad Lusana? Lusana, Lusana tin dolor tur caminda. Ora mi ta traha riba lomba, e loke ami ta busca mas tanto ta cerca di e columna vertebral. Kiko mi ta busca? Si un persona ta bisa mi ke tin doló di lomba of di skouder, den 99.99% e tin un acumulacion cerca di su columna vertebral. Kiko ta pasa? Na e momento ke tin laga nos, nos ta bai yama e konopi, ku e Kliente tin un kònòpi serka di su kolumna vertebral. E kònòpi ei ta primi riba un nèrvio. Kiko ta pasa? E ta stral òf bai abou, stral na banda, stral bai den su brasa, stral bai pa su kabes. Kiko ta pasa e ora ei? Ora ku e ta stral, e por haya doló di kabes, e por haya doló di nèk, e por haya doló di skouder, doló di brasa. Un sinfin di tipo di dolornan. Entonces e ora kiko nos ta bay busca e ora ey, ke persona bisa mi por ehempel ke tin dolor di brasa o dolor di skouder, nos ta bay busca serka di e columna vertebral na unda ke por tin un konopi. Na e momento ku nos haya e konopi, nos ta bay traha riba dje. Esaki ta dolor Lusana? Si, Lusana ta bisa nos si. Semper nos tin komunikashon ku e kliente pasobra e kliente ta bisa nos kon hopi e doló òf kon hopi e por wanta e doló. Klaro, e idea no ta pa e persona grita kita kai for dje kama, pero si tambe e mester wanta un tiki doló pa nos por drecha e problema. Ya. Dus ora ku nos hayele nos ta keda wrijf riba dje i tin, den e kaso kinan mi ta usa mi mi duim, pero bo por usa tambe bo man, si, bo fist manera nan ta bisa na ingles, bo mokete na papiamentu, bo por usa banda di bo man, bo por usa e otro banda di bo man. Teknikanan tin na kantidat. Pero e importante ta pa mi sa kua di e parti di su dolornan ku e tin ku mi por usa mi téknika ku ta yud'é mas mihó. Ya. Fuera ku mi ta usa mi mannan, mi por usa tambe mi èleboog. Ya. Ke mi ta hasi ora mi ta bai dip, mas dip ainda, pero semper serka. Di su columna vertebral. Nunca mishi cu e weso. Weso ta pa chiropractors, fysiotherapeutnan por mishi cune kisas. Pero den mi caso mi ta zorg pa semper ta e musculo. Ok, awor e nos a mustra ku na e skouder aki, parti kinan, nos a haya un un balita. Si? Kiko nos ta hasi e ora ei? Ora ku nos a haya e balita ei, nos ta kohe e na unda ku nos a haya e balita, Nos ta bai pone e kap, si. Nos ta pone e kap uno, dos, tres, ya. En e momento aki mi usa tres pump. Nos por bai mas ainda, pero dependiendo di e balita, dependiendo tambe di ku si e ta e persona ta sinti un doló, e ta bisa bo e ta hasi doló, anto e ora ei nos ta baha e e intensidat. Den e kaso kinan Lusana ta hasi doló? E ta hasi un tiki doló? Sí, e ta hasi un tiki doló. Entonces, ke nos por hasi ora? Nos ta bah'é, ya. So wak nos ta bah'é, nos ta kit'é, nos ta dale un, dos. Ya. Momento ku nos hasi e dos, sa ke men ku Lusana momento aki no ta sinti muchu doló, pero sí e ta trahando ariba lokual ku ta e parti ku ta strob'ele. Esaki ta keda mas o menos un dos a tres minüt nos ta lag'ele. Tin otro téknikanan ku ami no ta usa, ku nan ta us'ele por ehèmpel ku ta skarf e kuero i nan ta saka e sanger ku ta pará kisas òf e tóksikonan ku ta pará akinan. Den hopi okashon esaki ta kambia di koló. Dus despues di dos tres minüt nos por wak un kambio di lokual ku ta e kuero ku e ta ranka e tóksiko dus bin kuné afó. E ora bo ta wak e koló den okashonnan ke tin hopi tóksiko bo ta wak ku e ta bira skur, e ta bira un kolor biña skur i si e no tin muchu problema di tóksiko òf kisas si falta sirkulashon e ta keda un kolor licht. Nos por bai kit'el anto pa wak kiko ta e diferensia kon e cup ta marka. Momento ku nos sa ku ta einan, si, e kolor kambia un tiki. Entonces kiko nos ta hasi atrobe? Nos ta bolbe primi na unda ku e cup tabata ta, ku a trese e sirkulashon bek i ta hasi tambe e e balita, e ta hasiel mas moli. Ke men ya na e momentonan aki Lusana su dolor ta birando menos. Dus e dolor na unda ku ami ta primi. Ya, awor e tabata tin hopi dolor, ya awor akinan e dolor lo ta birando menos. Entonces e ora nos ta keda wrijf un tiki, ya, e ta bon pa sa ku e nervio ku ta sali for bo wes i lomba ta kore pasa den bo brasa bai te den bo plant'i man. Ya, tin hende ku ta bisa mi nan tin dolor den nan man, e dolor ta kore asina tantu ku ta bai den nan man òf den nan èleboog òf den nan se yama deltoid, ya, ku tambe por tin un problema djesei ku ta ku ta sali for di e wesi lomba, ya, e kolumna vertebral. Un di e partinan na unda ku hopi problema, mi ta kere den bo bida bo por tabata tin un problema ta e parti di lomba. Mi ta kere fei mucha, bo por tende te asta un mucha ta bisa bo kaba ku e tin un doló di lomba. Kisas di kansansio, el a sinta hopi, òf el a hasi un deporte ku su lomba ta kansá. Ya. Pero durante añas e esaki ta akumulá, e problemanan por akumulá i e ora ei ora ku bo ta ya mayor di edat esaki por tin konsekuensianan pa bo ku kisas ta bira un doló króniko. Ya. Loke semper nos ta wak, ku permiso di Lusana, Mayoria biaha ta e e nervio siátiko, e sciatic nerve, ku ta sali for di bo L kuater, L tres, pa esnan ku sa di e lumbar, ta sali i ta pasa na e parti di gluteus, pasa na e pia òf e bel bai te bou di e plant'i pia. Na kaminda, ora ku bo tin esaki, bo por haya diferente tipo di síntomanan. I dependiendo di e trabou ku bo ta hasi òf bo, ya, laga nos bisa, si bo ta den ofisina, bo ta sinta hopi, ku ora ku bo ta près bo nèrvio. Bo por ta près e na rand di stul, bo por ta près ariba lokual ku ta e glúteosnan mes. Bo batati pia por tin o ta por bira duru i esei tambe ta primi bo bo nervio siátiko ku ta kousa kisas ku bo ta haya doló di lomba. No nesesariamente bo tin problema na bo lomba pero e nervio siátiko por tin di haber ku esei, ya, na unda ku e por ta kore. Dus e e otro ta ku akinan tin e parti ku nos ta yama e sacroiliac. E sacroiliac ta na momento ku e bo tin e joint aki ku ta e sacrum i akinan bo tin e iliac ku ta e weso ku ta bin wanta den e joint ei bin abou bo por haya hendenan ku tin problema ya. E mas tantu esaki ta manifesta. Serka hendenan ku a haya yu òf ku tabata na estado. Pakiko? Pasobra esaki ta habri, ta sera, ya. Anto esei nos ta traha riba dje pa medio di cupping atrobe ku ta saka e lokual ku por tin sushi, zuur, e tóksikonan laga nos bisa, i esei ta hasi anto e ora ku bo por tin un bo por ta mas relahá, bo por bisa ku bo ta sinti bo mas mas lòs, bo por aliviá bo dolor. Esei eindelijk nos ta hasi segun e segun nos ta bai. Dus nos ta kohe un tiki di e esaki i kiko nos ta hasi ora akinan por ehèmpel mi ta sinti ku tin un akumulashon. Ku e ta primi riba e nervio. Mi ta sigur sigur ku awoki Luzana lo ta gritando, pero Luzana lo, Luzana un rato asina pa mi mustra akinan ku tin e, ku tin un un akumulashon, kiko nos ta hasi? Nos ta dal e pump i nos ta warda un rato. Sí, atrobe. Nos ta dale un pump na unda ku e akumulashon tabata, pasobra na unda ku e nervio ta pasa. Si bo tin un akumulashon e ta primi riba dje, anto e ora bo ta haya e manera un straling, e e doló ta spart. Por ta bai ariba òf e por ta bai abou, dus e no ta algu ku ta fiho. Esaki por kousa bo ku hopi biaha ku bo no por kana bon, bo no ta sinta bon. Bon ta drumi bon. Dus e tin un efecto grandi. Kiko nos ta haci ora cu nos caba? Duna un voorbeeld esaki. Nos ta pone aki nan. Nos ta core. Mira. Nos ta core exactamente nunde nervio ta. Awor aki nan e ta kimando pero cu ta brandweer nos tin cu yama Rafael. Nos tin cu yama brandweer pasobra e ta kimando enorme awoki. Na momento ku mi hasi esaki, ku mi ta kitando e òf laga nos bisa nos ta lòs e zür for di e nervio, mas aki rato ora ku Luzano bebe mas awa, ku mi ta rekomend'é masha hopi mes, ke bebe mas awa e ta bai sak'é via orina. Anto esei ta lokual ku nos ta hasi pa pa kita e inflamashon, ya. Anto bon esaki ta lokual ku mi kier a duna un splikashon chikito asina di lokual ku nos ta hasi. Klaro ku tin e otro maneranan di por ehèmpel hendenan ku tin migrèn, hendenan ku tin karpal, hendenan ku tin problema di rudia, di heup. Noem maar op ku nos ta traha riba dje, anto ku nos ta purba di sana e kliente. Gradisiendo Rafael ku su programa Al Caso. Rafael masha danki, ta un honor, un plaser pa mi ta den bo programa. Manera Rafael a bisa awor e tema ta grandi pero largo grandi i spero di tin Rafael bek. Huntu ku nos aki na Nort. Danki.